Y tanten cu ta preparando pa e proximo sesion di e programa di formacion social e hobennan den e di seis edicion di e SVT siman pasa a finalisa e aspecto di nan entrenamento militar. Ainda nan no ta cla pero e programa ta probando su derecho di existencia pa hobennan haya mas disciplina, control di nan bida y respet pa cu otro. Ta wak despues di nan a kumsa augustus y awe nos ta na november nan ta finalisando e parti di training dus e ta hopi nice pa wak e hobennan tambe drenta akinan na kazerne e ta algo prome bia ku nos a hasi e grupo tambe ku nan a haña ègt un welkom despues di un siman duru ku nan a pasa den mondi e no tabata fásil nos a bai bishita nan djaranson bo ta wak e karanan kansá Pero cu motivacion si pa termina y awe eindelijk nan a yega kazerne dus e ta e ta algo hopi nice. Mi ta imagina mi cu durante transcurso di siman bo pensamento, ademas e bishita cu bo sa haci, bo pensamento ta hopi riba nan. Con bo sta prepara nan mentalmente of con bo sta boso mes ta prepara pa pak an durante e siman dificil aki? Sí, e ta ku nan ta mayoria biaha tambe ke kaderledennan i si tin algu ta papia ke hóbennan motivá nan pa wak mas leu di awe òf di awo ku e por ta un tiki difísil pero ku huntu nos ta logra. I esei tambe nos ta traha semper pa ku mehorá e teamwork tambe pasobra ora bo bai afó nan bo tin ku traha den un team i akinan kaba nos ta reforsá esei mas hopi mes ke hóbennan. Ta tin diskushon aki aya pero El a bai, e tabata duru, siman duru, bati duru, pero el a bai si. Wel, nos a kana bo bisa di punta pa punta di Aruba, nos a sali di kazerna, bai abou, keda bai abou, nos a yega Hooiberg, subi Hooiberg, despues nos a bai Seri Kristal, dus bo bisa ful Aruba. Tabata heavy, tabata heavy. E tabata lokual bo a spera? Si, e tabata lokual mi a spera, e tabata basta bon. I kiko bo a siña for di dje? Wèl, ya, disiplina, bo ta siña traha den grupo, poko, ya, gainan di kaya ku bo ta ya bo ta traha ku nan, tin ku tin nan karakter, bo tin ku siña deal ku nan. Kiko ta e parti mas difísil? Parti mas difísil den e siman, wèl, ban pone ora hisa tent, tin ku pera kabes, chep ta bula, tin ku no ke traha ku otro, pero e ta bai si. Ta un siman basta pisá pa e muchanan, dor ku e ta algu manera ful un siman bo ta keda riba training duru, to e ta kuminsá hoon nos a sali djakinan, shetor di mainta, korementu bai te na brug. E nan a traha un drijfpakket. Ya e nan tur kos a muha di nan tas, tur kos ta pisá. Nan a sali kana bai, anto e ora nan a yega hopi duru e parti einan ku nan tur tas pisá bai kana te na Hooiberg. E ora bo ta haya poko gaita gewoon bisa no, mi no por mas ke kone, pero mi ta siña nan gewoon keda sigui bai, tur kos ku tin un prinsipio tin un final tambe i nos ta bai yega na e final. Mani uni anto Ya, si, si, si nan ke roa. Kon bo ta sinti bo awe e satisfakshon di ku bo a kaba ku e parti ei? Mi ta sinti mi hopi bon. Ora ki en berdad entrenamento militar un manera bisa el a kaba, pero nan ta bai bin tur djaranson akinan, anto nos tin diferente programa pa nan, por ta un dia di sport, un dia di un tiki bai mondi, diferente aktividat nos ta prepara tur djaranson pa nan e ora. Nos a habi inscripcion na october caba y e ta bayendo basta bon. Si nos nos kier mas hoben, pasobra nos tin un seleccion y nos kier kies e miho binticuater nan eigenlijk pa cuminsa cu e grupo. Dus hobennan cu ta interesa yama nos na sinku dos dos sinku tres sinku dos. Tuma contacto cu nos, tambe nan por haya formularionan na bestuurskantoor Playa, pero bestuurskantoor San Nicolas. Y Noord. Dus hobennan cu ta interesa, mayornan tambe cu tin hobennan na cas cu no ta haciendo nada, cu kisas tambe ta bini den un mal caminda, inscribi nan. E proyecto ta ta duna su frutonan. Nos tin seis grupo caba ta bayendo y bo ta wak hobennan ta cambia nan bida. Mayornan tambe ta super contento cu nan yunan.